Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа, амш актәи азбжазы, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра аҿаԥхьа еизеит гәыԥҩык ауааԥсыра. Урҭ дҵаны иқәдыргылеит зус ӡбаны аҭакра зықәҵоу Ҭенгиз Лакербаиа аамҭалатәи аҭакырҭаҿы иаанкылара ииашам, уи азы аҭагылазаашьа ыҟам ҳәа азыԥхьаӡаны. Ари ахҭыс ахҳәаа азыҟаиҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа. У здания Министерства внутренних дел собрались родственники Тенгиза Лакербая, недовольные условиями его содержания в изоляторе временного содержания МВД. После чего, значит, к ним подошли сотрудники Министерства внутренних дел, попросили их разойтись. Значит, на законные требования сотрудников милиции они отказались реагировать, после чего люди, не подчинившиеся требованиям, были доставлены в УВД города Сухум для дальнейшего разбирательства. Часть из них после проведения профилактической беседы была отпущена домой, а с другими ведётся работа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа аҩаша ҽны Гәдоуҭа араион даҭааит. Иара еиликаауан ашәаԥыџьаԥи ауҭраҭыхи аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рышьразы аусурақәа шеиҿкаау. Ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала уаанӡа араионқәа рышҟа инаргахьан ахәшәқәа. Ареспублика араионқәа рҿы уажәы ашәыри ашәаԥыџьаԥи Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа рԥырхага мхарц азы рыхәшәтәра иаҿуп. Ари аус аҟны рхы иадырхәоит атракторқәеи ахәшә казҭәо амыругақәеи. Аҩаша аҽны аусурақәа мҩаԥыргон Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан. Уажәы еиҭа ицәырҵит, усҟан Ингәыр аганахьынтәи иаауазҭгьы, уажәы абри Гәдоуҭа аганахьынтәи нас иаҳа иҿкны, иаҳа абас шәаԥыџьаԥ иаԥырхагаханы иаауеит. Уи цхыраарас иамоу иоуп, зегь аԥхьа иргылан, нас ахәшәқәа ыҟоуп, атехника ҳамоуп, ахәшәтәра ҳаҿуп. Аха анаҩсангьы нас анхацәа, ауаа дара рыкәша-мыкәша ԥсыхәа ахьынӡамоу рнапы ахьнеиуа ирбылроуп еихыҵәҵәаны. Уажәы Елыр аганахь Очамчыра араион аҟан уаҩ дахьзымнеиуа ақәҭын даҽа чымазара бааԥсык цәырҵит, уи нас непарный шелкопряд ҳәа нас урысшәала ус иуҳәозар, убригь 290 гектар раҟара абна, еиҳараӡак абноуп нас иаԥырхагоу, уи нас ауаҩы ааигәара инеир, егьырҭгьы нас ашәыр зҿалогьы аԥырхагахозар акәхап. Абарҭ ицу ачымазарақәа цәырҵуеит, аха иҳамоу амчала макьана аусура ҳаҿуп, уажә уеизгьы-уеизгьы иаҳхаԥаны иаҳиааит ҳәа иаҟам, аха аус утәуп. Уажә абарҭ ишыжәбо еиԥш атехника Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион иахьа иалагеит, абригадақәа зоужьуп, еидкылоуп, нас ԥсыхәа ахьынӡамоу ахә ҳшәоит, ахәшә иҳамоу ала абас амҩаҿыкқәа, амашьынақәа ахьнеиуа, атехника ахьнеиуа зегьы аус адаҳулоуп. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәақәа еиҳараӡак аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭоит амҩадуқәа рзы ааигәара игылоу ашәырҵлақәеи ашәаԥыџьаԥи. Урҭ уажәы рыхәшәтәра аналыршамха аҽаҩра бжьысуеит. 350 дисциплина инреиҳаны ахәшәқәа ақәҳҭәахьеит, атехника иахьа хԥа аус руеит. Уи адагьы анхацәа доусы ргәараҭақәа рҿы ахәшә ақәырҭәоит, ахәшә ҳамоуп, зегьы рыҭара ҳаҿуп. Иахьа даара пату ақәҵаны, даара еилкааны ажәлар аџьабаа адырбалоит. Иарбан қыҭақәоу аус ахьышәуҳәо? Гәдоуҭа араион 20 қыҭа ахьыҟоу, 11 қыҭа аус еиҳарак аус ахьаҳуа, иаҳа ирацәаны иахьыҟоу ахәаҷа, Мгәыӡырхәа ақыҭан, Хыԥсҭа, Жәандәырԥшь, Џьырхәа, Ҟәланырхәа, убас ақыҭақәа рҿы иаҳа ихырацәоу. Алҵшәақәа шԥаҟоу? Аус ахьууа лацәа есымша ибзиахоит. Иҳәатәуп Гәдоуҭа араион аҟны ашәырҵлақәа рыхәшәтәра шхацыркыз рашәарамза 26 рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруааи Аԥсны иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә базеи, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи агаҿа иахьаҵанакуа, иара убас ашьхаратә ҭыԥқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргоит. Урҭ реиҳарак мҩаԥысуеит Нагвалои Ҵабали иҟоу арратә полигонқәа рҿы. Аҽазыҟаҵарақәа ҵакыс ирымоуп аӷа иеиҿикаарц зылшо ажәыларақәа рҿагылара. Арҭ аманеврқәа ирылахәуп 3000-ҩык инареиҳаны аруааи, иара убас 300 рҿынӡа иеиуеиԥшым арратә техникеи. Ашәҟәыҩҩы Захар Прилепин хантәаҩыс дызмоу «За правду» захьӡу Урыстәылатәи апартиа иеиқәнаршәаз алхра аламҭалазтәи апрограммаҿы иарбоуп Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәыла ралаҵаразы ареферендум амҩаԥгара. Ари апрограмма кьыԥхьуп апартиа асайт аҿы. Аԥсны ауаажәларра рыҩныҵҟа ари апрограмма ацәажәарақәа хылҿиааит. Уи рыбжьақәдыргеит Аԥсны Жәлар Реизареи ауаажәларратәи аполитикатәи еиҿкаарақәеи. Уи азы игәаанагара иҳәеит Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапаӷәуа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Урыстәыла 150 миллион иреиҳаны ауаа нхоит. Ҳәара аҭахума, иҟоуп уа нас згәаанагарақәа рацәоу, дара рхатәы ҳәынҭқарра азыҳәангьы згәаанагарақәа рацәоу. Ҳара ҳзыҳәа ирҳәо мацара акәым. Ну, Захар Прилепин шәҟәыҩҩуп нас. Саргьы саԥхьахьеит ԥыҭк ииҳәо ажәабжьқәа. Ну, ашәҟәыҩҩра аганахьала дцәгьамзар ҟалап. Аха иахьа аполитикахь далагеит ҳәара аҭахума, дырдырырц азыҳәаны, дрыдыркыларц азыҳәаны, џьара акы иҳәароуп, нас, иара аиҳабыра ирымҳәо, апартиақәа ишьақәгылахьоу иҟоу ирымҳәо акы дырбарц азыҳәан, аԥсуаа ирымҳәо, итәаны ирымбаз дгыланы ихы дирбеит ҳәан, убыс иҟоу аҭагылазаашьоуп, убри аҟынтәи сара ус иахьӡу сгәы снархьуагьы уи аҟаӡам, избанзар уи, нас, уи иара игәаанагарагьы акәымзар ауеит, ус иаҭахуп уажәтәи аамҭа азыҳәан ҳәа иԥхьаӡеит, иара ипартиа рдырырц, ираҳарц, убри азыҳәан ауп ҳәоуп сгәы изаанаго, изыҟаҵо. Егьирахь, шәара ижәдыруеит, Аԥсны, нас, ҳара ҳазхымԥац, иҳамбац ажәлар, ҳауаажәлар ирымбац акгьы ыҟаӡам, ҳәара аҭахума, уи аӡәы игәы инархьыргьы, зынӡа ргәахьы иааргап ҳәа, ргәахьы рхахьы аагара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡом. Ҳара ишыжәдыруа еиԥш азакәан бзиақәа ҳамоуп уи аганахьала, абра иҳамоуп азакәан ареферендум амҩаԥгара, ажәлар зегьы рыбжьы ҭираны ианырҭаху. Ара аԥшьбатәи ахәҭаҿы икәаԥ-ҷараӡа иануп ареферендум ззыҟаумҵаша. Ҳара ҳҳәынҭқарра адгьыл ҽа ҳәынҭқаррак аҭара, мамзаргьы ҳара ҳҳәынҭқарра иԥсахны ирыбганы ҽа ҳәынҭқаррак аҟаҵара ареферендум ҟауҵаргьы ауӡом. Уи акәым, ҳара иҳадаҳкылеит убри ҳара ҳпарламент аҿы, Рауль Валери-иԥа ибзоурала, ашьауӷа аганахьала иаҳҳәап, аҳәынҭқарра иаԥырхагахо, абри аконституциа иаԥырхагахо, аҳәынҭқарра рыбгара азыҳәаноума, ахарбгыларазоума, мамзаргьы аҳәынҭқарра иаԥырхагахо жәабжь ҳәаракы аиҳабыра рганахьала ҽа ҳәынҭқаррак ирацәажәара азыҳәан ашьауӷа ус ыҟоуп, 10-инаҟьон 15 шықәса раанӡа абра азакәан ҳадаҳкылахьеит. Уи аҟынтәи азакәан аганахьала узыцәшәо ҳәа егьыҟаӡам. Ну, ҳәара аҭахума, хәыҷык угәы унархьуеит уи аҩыза ацәажәарақәа анаҟарҵалак. Насгьы акы еилызкаауа ҳәа ирыԥхьаӡо аҳәынҭқарраҿы ауаа, избанзар, аха Прилепин нас шәҟәыҩҩуп, ицәгьам шәҟәыҩҩуп. Уи аҩыза ианиҳәо хәыҷык угәы унархьуеит. Аха ус ҳхахьы иаагап ҳәа, иаагатәуп ҳәа исыԥхьаӡом, избанзар ҳара Аԥсны аҩызцәа рацәаҩӡаны иаҳдыруеит, шәгәалашәоит, аурыс политика уа иалақәаз, Бабурин иоума, Затулин иоума, иара Путин, ишыжәдыруа еиԥш, аурысцәа рҳәынҭқарра реиҳабы, ҳара ҳҭагылазаашьа Аԥсны бзиа зырбои, Путин пату зиқәырҵои? Ус ргәы иаанагар ауеит, уажәы нас дҳарҽхәо ҳәа дҳарҽхәаӡом, аха абри Путин Урыстәыла аиҳабыраҟны дааиаанӡа ҳара ҳусқәа даара ицәгьаны иҟан. Ельцин ихаан ауп ҳара аблокадагьы ҳҭакын. Америка уҭахума, Англиа, Франциа, Германиа, абарҭ аҳәынҭқаррақәа ирыдгылан Урыстәылагьы ООН аҿы Қарҭаа, Қырҭтәыла аҳәынҭқарра аҩызцәа ҳәаны ҳара иаҳҿагылан. Ижәдыруеит, аблокада ҳашҭакыз. Са исгәалашәоит, Луасал Гиго-иԥа данидымкылаз, аурысцәа аҩныҵҟатәи аусӡбарақәа реиҳаб министр Козырев данидимкылазгьы, усҟан Урыстәыла иџьаршьон, ишԥарбеи дызидымкылеи ҳәа, аха усҟан ҳара ҳаиҳабыра дырбеит, иара иҳәынҭқаррагь дшамыхәоз, ҳара дышҳаԥырхагаз. Уажәшьҭа зегьы-зегьы Урыстәыла еилыркааит, аха шаҟа аамҭа цеи убри деилыркаартә азыҳәан, шаҟа шықәса цеи, аурысцәа ринтересқәа шимамыз. Ҳара Урыстәылеи ҳареи ҳҭагылазаашьа бзиахо иалагеит абри Путин аиҳабыраҿы инаркны. Убри аахижьҭеи, ҳәара аҭахума, ҳара ауаҩы цәгьала пату иқәырҵоит Аԥсны, бзиа дырбоит, избанзар, иара ибзоурала, ҳара ҳганахьала Урыстәыла бӷала иԥшуамызт, лахьыла иаҳҿаԥшуа иалагеит, ацхыраарагьы ҳауп. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр иацнаҵоит «Новая фаза кризиса. Вызовы и возможные ответы» ҳәа хыс измоу аҭҵаарадырратә семинарқәа рымҩаԥгара. Уажәазы уи иазкын аџьармыкьеи асоциалтә хьчареи рызҵаара. Аиԥылара мҩаԥысит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчрада ацентр аҿы. Асеминар амш хәаԥштәы аҿы иқәгылаз аџьа аџьармыкьеи асоциалтә хьчареи рызҵаара ҳтәылаҿы еснагь лымкаала изызхьаԥшлатәу, ирҿиалатәу, зыҩаӡара шьҭыхлатәу хырхарҭоуп. Ачымазара аҿкы иахҟьаны Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы, уи излаҟаз еиҳа ишеицәахаз убаратәы иҟоуп. Убри азы аиԥылараҿы ишьҭыхын ҳтәыла ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла иахьынӡеиқәыршәо, насгьы аԥкрақәа рыхәҭак амч ахьынӡарымоу, усурада иаанхаз рхы зланыҟәырго уҳәа актуалра зҵоу азҵаарақәа. Цхыраашьас иҟоузеи абраҟа, механизмқәа ыҟоума, ауаажәлар рҟны иҟоума убыс еиԥш хашәалак џьара, убри усурада инхаз рыцхраара азыҳәан, машәыр рмыхьырц азыҳәан, ани аҳәаа ҳаркит ҳәа уи мацарагьы азхаӡом. Аҳәаа аркны аус ауаҩы имур, ихы изныҟәымго дҟалар, уигьы ԥсроуп. Абри аҩыза апандемиа аҟоижьҭеи аҳәынҭқаррақәа зехьынџьара ирыдыркылоит убыс еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьатә ԥҟарақәа, аҿыцқәа. Избанзар, акризис убри иҳаднаҵоит, иҳаднаҵоз ҟамҵашьа ҳамаӡам. Игәаҭатәуп, ашәарҭа рацуп. Урҭ зегьы хәшьатәуп, урҭ зегьы ирызхәыцтәуп. Ишабалак ҳәа иахьа хымҩаԥгашьа ҳамаӡам. Асеминар аҿы аҵыхәтәантәи хәышықәсазтәи арбагақәа ирылацәажәо иазгәаҭан ҳтәылаҿы аусурҭатә ҭыԥқәа ишрыцымло, ҳаамҭазы акоронавирус ԥшкы иахылҿиааз ауадаҩрақәа уи иаагәоуҭаратәы ишарԥсыҽыз. Аусурҭа ҭыԥқәа рылацәажәараан иазгәаҭан ишыҟоу Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа разымхара. Уи инаҷыдан иҳәан даҽакгьы, ҳтәылауаа усурада иаанхозаргьы, ахаан рыҽзырымкуа аусурагьы шыҟоу. Акьыԥхь излаҳдырбо ала агәра ҳазгозар, 80% Аԥсынра аус зуа ԥара рҳара иааз роуп. Уигьы шаҟа иаша сеидру, иҟалап 100%-гьы ыҟазар. Нас Аԥсынра иқәынхо зегьы бжьаратәла, шамахамзар, рыԥсҭазаара еиҿкаауп ҳәа иузҳәаӡом. Аха аԥара рҳара иаауа, аԥара дырҳауа иџьашьатәуп абри аҭагылазаашьа зыҟалаз абас. Убри аҟынӡа аԥсуаа ҳаԥсҭазаара еиҿаҳкааит, иаарласны ахьуарӡы ӡәӡәаны абысҭа сызуа ҳәа Азиантәи иааз аԥҳәыс адҵа лырҭо. Асеминар аҟны иазгәаҭан иахьатәи аамҭазы аџьа аџьармыкьаҿы аҿар рҭышәынтәаларазы апроблема шыҟоу, уи аҭагылазаашьа ишахылҿиаауа имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иара убас иазгәаҭан еиҵагылоу аҿар аџьа абзиабара шрылааӡалатәу. Убас еиҿкаан аҵарадырра, химиа ҳазҭоз, биологиа ҳазҭоз, алитература инаркны, аџьа абзиабара убри иагәылазар акәын. Абас ала иҟан асовет аамҭа. Уи анаҩсан иахьа иҟои? Иацы абас, абас ҳәа ансарҳәа, аҭел ҟасҵеит, Аԥсынра кәакьцыԥхьаӡа. Абри аҵарадырра иазкны акомбинатқәа иҟаз, Тҟәарчал инаркны Гагранӡа иара убасгьы акагьы ыҟаӡам. Уанӡа зегьы ирыман, Аҟәа ақалақь иқәынхо ижәдыруеит, ауахәама ааигәара акомбинат дуӡӡа ҳаман, ахәыҷқәа зегьы ахьеизоз, убраҟа иддырҵон, маҭәар хкыс иуҭаху, ахцәырҳәра уҭахума, анапы аҟаҵара уҭахума, ашкол даналгоз ахәыҷы шамахамзар, аҵара дҭамлозар, аус ахьиуша аан. Насгьы убыс илааӡан аџьа ус дацәыԥхашьаӡомызт. Иарбан усзаалакгьы уара уоуп изырԥшӡо ҳәа иахьатәи аҭагылазаашьаҟны аӡәгьы иҳарҵаӡом. Акоронавирустә ҿкы иахҟьаны аҳәынҭқарраҿы иалагало аԥкрақәа зныруа ахырхарҭақәа рацәоуп. Аԥсны атәанчаратә фонд апандемиа ахьынӡаныԥшыз дазааҭгылеит аусбарҭа ахантәаҩы Денис Гәлариа. Ауадаҩрақәа рымоуп атуризм аганахьала, ҵыԥх уажәааны ашәахтәқәа иҟақәаз иаҳа ирацәан. Убри азыҳәаны иара сынтәа уашьҭазар, 20-тәи ашықәс адоплата ҳзышьҭоу аума, иара атәанчацәа изауқәоу иҟоуп акатегориақәа иахацҳҵаз, 39 категориа ахьыҟоу, убри азыҳәаны ауп ҳазнахыз. Иаҳшәараны иҟоу есымзы, ачисло 18 рҟны ҳаналагоз еиԥш, уажәы ари амза азын 25 шаҟа ииагеит. Избанзар, абарҭ ауадаҩрақәа иҟоу рызегьы ижәбо, иаабо, еибаҳҳәо иахьа абри атәанчахә фонд иаразнакы ианԥшуеит, ахалагьы акәӡам, егьырҭ афондқәагьы рҿы убас иҟоуп аҭагылазаашьа. Асеминар ахь инаԥхьан анаплакқәа, акрыфарҭақәа, асасааирҭақәа уҳәа рхаҭарнакцәа. Дара зегьы еиҭарҳәеит русураҿы иҟоу аиҵахарақәа мзызс ирымоу, иара убас асезонтә усура аныҟам аамҭазы русзуҩцәа рхы зланыҟәырго. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаалырҟьаны адунеи аҿы ицәырҵыз аҿкчымазара акоронавирус ауаа рыԥсҭазаара ианымԥшыр залымшеит. Аԥсны ари ачымазара аламырҵәаразы иазгәаҭоуп еиуеиԥшым аԥкрақәа. Иааигәахоит аҵарашықәс, ахәыҷқәа ашкол ахь ицароуп. Атәыла акоронавирус аламырҵәаразы акоординациатә штаб, еиҳараӡакгьы уи иалоу аҳақьымцәа ражәақәа рыла, иааиуа аҵарашықәс аҽазыҟаҵара уажәнатә иалагатәуп, иазгәаҭалатәуп апрофилактикатә уснагӡатәқәа зегьы. Маҷк иԥсахтәхоит аҵара апроцесс аграфик, насгьы ахәыҷқәа рацәаҩны ҩны-класск аҿы еидымтәаларц азы 15-ҩык иреиҳамкәа еихшатәхоит ҳәа азгәарҭоит дара абжьаратә ҵараиурҭақәа рнапхгаҩцәагьы. С облегчением вздохнули и родители. Хымԥада, ҳара ишьақәҳаргылароуп ҳусура аиҿкаара убыс еиԥш аиҵбыратәи аклассқәа актәи асменаҿы иааиуа, урҭ рынахыс иааиуа аиҳабыратәи аклассқәа. Аха ара иҟоуп иҵегьы абас еиԥш иҟоу ауадаҩра, аклассқәа аҵаҩцәа зхыԥхьаӡара рацәоу ыҟоуп, 34-ҩык, 33-ҩык ахьтәоу. Дадаҳгалома даҽа рҵаҩык, мамзаргьы иара убри акласс аҿы арҵаҩы аус зуа ҩ-сменак кны аус луоу. Урҭ зегьы ҳаԥхьаҟа иаарласны цәыббра 1 ҟалаанӡа ҳзызхәыцша азҵаарақәа роуп. Иахьа Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу Брехаловка ҳәа изышьҭоу акаҳуажәырҭа аҭааҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи. Иҳаҩсыз асабшазы иазгәарҭоз Аҟәа ақалақь амш аҳаҭыр азы Аҳәынҭқарра Ахада акаҳуажәырҭа есымшатәи аҭааҩцәа анард ҳамҭас ириҭеит. Акаҳуажәырҭа апрезидент ҳәа ихәмарны иззырҳәо Лев Џьениа иҩызцәа рыхьӡала Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаиҵаз азҿлымҳаразы. Анаҩс ақалақьуааи атәыла анапхгареи акаҳуа еицыржәит. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба анард дрыцхәмарит. Аҳәынҭқарра Ахада дрызҿлымҳан ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥысуа аиҭакрақәа, еиҳараӡакгьы амшын аԥшаҳәаҿы ицо аусурақәа рзы ргәаанагара. Абри ашьҭахь Аслан Бжьаниеи Бадра Гәынбеи адоминои ашахмати иасуаз рышҟа инеит. Акаҳуажәырҭа аҭааҩцәа ажәабжьны атәыла анапхгара ирарҳәеит ааигәа ақалақь ахада астол ҿыцқәа шрызиргылаз. Аслан Бжьаниа араҟа заамҭа зхызгоз ақалақьуаа ақәиргәыӷит ҳаԥхьаҟагьы аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Аҩаша Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥган аԥшьгаратә гәыԥ «Ҳара ҳақалақь» апресс-конференциа. Ҳара ҳақалақь еиднакылоит еиуеиԥшым азанааҭқәа рхаҭарнакцәа, асахьаҭыхцәа, адизаинерцәа, архитекторцәа, ажурналистцәа уҳәа. Алахәцәа хықәкыс ирымоу иарбан усурақәоу имҩаԥыргараны иҟоу атәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Агәыԥ аиҿкааразы уи алахәылацәа аидеиа рызцәырҵит ҵыԥх ааԥынразы, амшын аԥшаҳәаҿы изакәанымкәа аргылара анхацыркыз аамҭазы. Архитекторцәа ргәаанагарала, уи амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу аргыларақәа ирнааломызт. Иахьазы, «Ҳара ҳақалақь» алахәылацәа гәҭакыс ирымоуп рдыррақәа шьаҭас иҟаҵаны, иахьынӡазалшо Аҟәа аҿиара иацхраарц. Уи азы апресс-конференциаҿы имҩаԥыргахьоу аусурақәеи, насгьы иахьазы ихианы ирымоу апроектқәеи рзааҭгылеит. Архитектор Беслан Багателиа ишазгәеиҭаз ала, Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу амҩақәа ирыԥну ацәхыԥқәа зылшарақәа ԥку реиҭанеиааиразы аԥынгыла рацәа рызцәырыргоит. Абри хықәкыс иҟаҵаны, Аиааиреи Пушкини рымҩа ихысырҭаҿы ацәхыԥқәа мап рцәкын. Амшын аԥшаҳәаҿы 54-тәи аҩны, акаҳуажәырҭа «Чагьам», Аконфедератцәа рымҩа уҳәа, иахьа арҭ аҭыԥқәа ирызкны апроектқәа рымоуп. Аԥшьгаратә гәыԥ «Ҳара ҳақалақь» апресс-конференциаҿы ишазгәарҭаз ала, Instagram, Facebook рҿы ирымоуп русушьа атәы еиҭазҳәо аофициалтә даҟьа. Уи адаҟьа иаҭааҩцәоуп аӡәырҩы ҳтәыла ауааԥсыра. Аҟәа ижәытәӡатәиу ақалақьқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ирацәоуп узыршанхаша, иџьоушьаша аҭоурыхтә хыбрақәа. Хаҭала амшын аԥшаҳәа ҳалацәажәозар, араҟагьы ирацәоуп ажәытә ргыларақәа. Урҭ рахьынтә иҟоуп еиҭашьақәыргылақәоу, иҟоуп иара убас шьаҭанкыла арҽеира зҭаху. Убри инамаданы, ҳара ҳҽазԥаҳшәеит иарбан ргыларақәоу ақалақь ауааԥсыра амшын аԥшаҳәаҿы ирбарц ирҭаху азы ргәаанагара аҭҵаара. Хымԥада, аҟәара рԥшӡатәуп ара, атәым милаҭ рацәаны уажә аепидемиа ауп, аха ара ауаа рацәаны иаанагоит ари амшын аҟәара уи аҟынтә ами, иҵегь иԥшӡазар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аибашьра ҟалаанӡа акәым, ареволиуциа ҟалаанӡагьы абра ахан ԥшӡақәа џьоукы идмыргылеит. Убырҭгьы иаҟами, ихьчатәуп убырҭ, хымбгароуп убырҭгьы, убырҭгьы ирҿыцлатәуп, адәахьгьы аҩныҵҟагьы. Аҿыц ргылара, уи иаҳа модерн, иахьатәи аамҭа азыҳәан авараҿы идыргылозаргьы, ани ажәытә хмырбгакәан пату ақәҵаны аҟами, ирԥшӡаны уа аҭыԥ аҟны игылазароуп. Ҳхы ахьыҵахьқәо ҳамаӡам, ақәа анауа, асы анауа, абра, уи апрезидент иаҳҳәахьеит, апремиер-министр иаҳҳәахьеит, аглава администрациа иаҳҳәахьеит, обещают, ҟаҳҵоит рҳәеит. Ҳәарада, шьаҿеиқәшәала аамҭа ацныҟәара хымԥадатәиуп, аха убри аангьы ҳҭоурыхтә баҟақәа лассы-лассы ирызхьаԥшлатәуп. Абас агәаанагара рымоуп «Ҳара ҳақалақь» алахәылацәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацы аԥсуа драматә театр асценаҿы раԥхьаӡа акәны иқәыргылан иеицырдыруа италиатәи адраматург, актиор, арежиссиор Едуардо де Филиппо итрагедиа-комедиа «Ацилиндр» ала ақәыргыламҭа. Аспектакль «Ацилиндр» иунарбоит амамзаара ауаҩы дахьынӡаланарҟәуа, абзиабара, аиҩызара, аиашара, гәык-ԥсыкала аизыҟазаара уҳәа абарҭ аҟазшьа бзиақәа шихашҭуа. Ҳаҭыр ду зқәу, ҳаҭыр ду зқәу, еилышәкаауама? Сара урҭ ҩынызқь мааҭ хымш сабар алшоит, еилышәкаауама? Ари абзиеи ацәгьеи реиҿагылароуп. Аиеи. Ари агәымбыл џьбара аԥсымҭәра аиааироуп. Аиеи. Ари абзиеи ацәгьеи реиҿагылароуп. Аиеи. Ҳаилгеит, абзиара зхәыҷыда! Едуардо де Филиппо 1665 шықәсазы ииҩыз апиеса аҟны ахҭыс мҩаԥысуеит Италиа зегь реиҳа иӷару араион Неаполь аҟны. Уаҟа ҭаацәарак амамзаара иахҟьаны изыҩноу ауада ахәԥса ашәаразы амал шдырҳаша ҩысҭаарала ирыӡбеит, аха ахҭысқәа дара ишырыӡбаз акәымкәа, зынӡа даҽа ҵакык аархәоит. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны ахәаԥшҩы игәы иаанагар ҟалоит аспектакль комедиатә қәыргыламҭоуп ҳәа, аха аспектакль данагәыланахалалак еилкаахоит, ақәыргыламҭа атематика маҷк ҳзышьцылахьоу ишеиԥшым, уаҟа акомедиа анаҩс атрагедиа ажанргьы шаԥшьу. Унеихәаԥш! Иҟаиҵои, раба? Иҟаиҵараны иҟои? Ари уажәшьҭа абри абриоуп акы изыҟаҵо. Ари аусумҭа зҵакы ласу пиесак аҳасабала иалагозҭгьы, аҵыхәтәаны хшыҩдарала инҵәоит. Аспектакль иахьатәи аамҭа иақәҿнаҭуеит. Аперсонажцәа рҿаԥхьа иқәгылоит азҵаара, минуҭкала ауадаҩрақәа зегьы зыӡбо аҟәрышь, мамзаргьы аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа реиқәырхара. Аҵыхәтәанынӡа иааираны игылак. Ари аҩныҵҟа сышықәса иазгәаҳҭо абри амш. Зегь раԥхьа дықәгылоу Дона Агустино ицилиндр иахаҵаны. Иабаҟоу, мшәан, уи ацилиндр? Зегь ҳзырманшәалоз уаҩы изышәҳамеи? Дона Бенино лакәзар, шьарԥсы ҟалҵала. Аԥсуа театр ақәыргыламҭа ҿыц иахәаԥшырц арахь имҩахыҵыз атеатр аҟазара абзиабаҩцәа аспектакль ирнаҭаз аныррыз ргәаанагарақәа ҳацеиҩыршеит. Аспектакль «Ацилиндр» ҳахәаԥшит. Аҷкәын аус ҟаиҵеит, арежиссиор, аҿыц раԥхьатәи аԥшьгара, ҳәарада, акы акәымкәа иҟам, аха ауаа иргәаԥхартә еиԥш актиорцәа ибзианы рус нарыгӡеит, адекорациа акәзаргьы ибзиоуп. Сара гәык-ԥсыкала идысныҳәалоит аҷкәын, ҳара арежиссиорцәа ҳацәмаҷуп. Абри иқәыргыламҭа иахьа ҳазхәаԥшыз, иара изыҳәан, атеатр азыҳәан ишьапы мшны Анцәа иҟаиҵаат. Аԥара зегь аӡбоит ҳҳәоит, аха аԥара зегь аӡбаӡом, ҳаламыс ахәаҽуеит, убри ҳирбеит. Аԥара угны, аԥара урҳарц, уламыс уҭирц уалагар, ухала уҽушьыр еиӷьуп. Убри ҳнарбеит, аԥара акәӡам ихадоу, аламыс ауп зегь раҵкыс иҟоу, улахь ада ԥазымҵо. Иахьа иқәдыргылаз аспектакль даараӡа исгәаԥхеит, сгәы иахәеит, абас еиԥш иҟоу аамҭа ауадаҩ азы аспектакльқәа ахьықәдыргыло, аҭааҩцәагьы ахьыҟоу, ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә театр аҿиара бзиа амоуп. Раԥхьаҟа ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа иаҳагьы аҭааҩцәа рацәахарц. Уаха сҩызцәа саарыԥхьеит абрахь, аспектакль ҿыц ахәаԥшра. Даара гәалаҟазаара бзиа ҳзыннажьит, даара ибзианы, еиҿкааны ихәмарит ҳаԥсуа актиорцәа. Аспектакль ықәиргылеит арежиссиор қәыԥш, Борис Щукин ихьӡ зху атеатралтә институт аушьҭымҭа Бенар Ақаҩба. Ари иара идипломтә усумҭоуп, режиссиорк иаҳасабалагьы иара изы раԥхьатәи спектакльуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аԥхарра еиҳа илаҟәуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, џьара-џьарагьы ақәыршҩахьы ииасуеит, идыдуеит, акыр ҵхлеир алшоит. Уахынла 24, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.